Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 12 tlawngkai ni thum zing ahcun Yazagyo khuapi ah ralhrang in hranhram in mipi vote an pekter. Tihrinat a lennak Kakichuah ah sibawi pawl an lut cih. Phakan ah Y-12 in bom a thlak, naute a tuahmawh, a nu khal a thi. Wetlet peng Hladaw khua ralhrang in an ur, inn 80 an kangziam. Tapeihcin nor dingah ṭeng le raldo mawṭaw pawl thawn ralhrang pawl an timtuah. Tlunvan ralrinsan kengkeng ralhrang in vanzam panga an leibet. AA kut ah ralhrang 70 lenglo an pe aw. SSPC zualko boat. New Delhi khuapi laili bom puak ah mi pakua an thi, mi 20 hriam an tuar. Pakistan ah bom a puak ve cih ih mi 12 an thi. Sum thleng ret le sui man le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Yazagyo khuapi ah ralhrang in hranhram in vote an pekter. Kali peng saklam Yazagyo khuapi ah SSPC ralkap pawl in khuasung mi pawl ih hmatpung ṭin ID card lonsak tahratin vote pe tengteng dingah an fial hrim tiah thei a si. Hmaithla neisi an thok tummi ralkap council ih hrilawknak ah mipi in vote an thlak duh lo ti thei in thahrum le ralthuam thawn ralhrang pawl cun mipi an nor ih Yazagyo khuasung ah gate tuah in mi veivak le lutsuak pohpoh an check. An ID card an lonsak ih vote an thlak lo ahcun an pe kir lo ding tiah an hro. Hmatpung ṭin asilole ID card nei lo le keng lo cu kai in sumpai tam tuktuk an cawh hlei ah hrekkhat tla cu hranhram ih ralkap lut dingah an hreng ta tiah tualsungmi pawl in an rel. Curuangah ID keng loin an veivak ngam lo ih ID card an ken cun gate ah an lonsak lala tikah lo theih lo ih vote pek ṭul dinhmun ah a suak. Ralkap council in cuti rori mipi an hro ruangah duh lo le ceinai cing ih vote pe an tam. Myanmar ram hmun tampi ah hmatpung ṭin le kutzung nam hmangin ralkap council hin zaangtul cop in mipi vote an thlakter rero tiah thei a si. Ralkap council cun anmai phuahcop rampi hrilawknak tuah pitlin tengteng tumin October thla ihsi khan Kali peng saklam le thlanglam, Chin ram saklam kau pawl ah ralhrang ralkap thazaang tam zet hmangin ram an nawr ih Kali saklam kau Letpanchawng pang ih Yazagyo ah bukhuar in mipi an nor thok rero zo. Yazagyo khuapi hi Kali Letpan Khampat Tamu zin tluan ih um a si ih khualtlawng veivak hrangah luhsuahnak tonka zet hrial theih lomi zinpi ih um a si. Yazagyo pal lo ih feh ding cun Sakhanji le Mawlaih Kali ralkap hmunpi vun tawt rumro a ṭul. Cun Yazagyo khuapi hi Sakhanji ih ralkap training hmunpi nambar 10nak thawi nai awte an si tikah thazaang ol aite ih silhkha awk theinak le hngalhngawng zet ih ralhrang pawl bu an khuar theinak zin tonka hmun remcang zet a si. Yazagyo ih ralhrang pawl an to cun dothlengtu mipi ralkap pawl hrang khalah hlehkat awknak lamah harsatnak an ton phah tiah theih a si fawn. Tihrinat a lennak Kakichuah ah sibawi pawl an lut cih. Chin ram thlanglam ihsi Paletwa mipi pawl ral an tlannak Mizoram Lawngtlai District Kakichuah khua ah tihrinat lengin mithi pali le tihrinat tuar mi 20 luan lai an um zo ruangah Mizoram sibawi pawl in mizan sun ihsin luhhnawh in tuamhlawmnak le kilvennak an nei thok tiah thei a si. Kakichuah hi Lawngtlai khuapi ihsin thlanglam Tuithum Hnar peng sung Chin ram Paletwa peng ri Myanmar India ramri Kaladan tivapi kap ih um a si ih Chin raltlan tam zet umnak raltlan kem tiang an neihnak khua a si. Tuithum Hnar hun bialtu MDC Pu H Lalmuansanga in tihrinat leng le siatnak thleng reromi dinhmun cu Lawngtlai District ih DC Pu Donny Lalruatsanga sim thei cih in DC cun Chief Medical Officer Dr. Lalmuanawma Zongte hnenah timlamnak nei cih dingin thu a pe. November ni 4 ni ah tihrinat in mi pakhat a thi ih mizan sun tiangah khan mithi pali an kim zo. Kakichuah khua vial si loin an khua inn hnen Tuidang khua khalah tihrinat hi a leng ve. Lawngtlai District ih Chief Medical Officer Dr. Lalmuanawma cun mina pawl cu a rang thei bik ih sizung pan lohli asilole sibawi ron lohli dingah, ei le in khal ralring dingah le thianhlimnak ngai poimawh dingah a cah hai. Khawtlang hruaitu pawl in mithi ruang tuamhlawm le vuinak khalah mipi pumkhawm an siang nawn lo ih zaanghlei cawi ding ih hrilmi pawl vial in kilven awknak thilri ṭha zet thawn an tuamhlawm tiah theih a si. Kakichuah hi inn 130 khua an si ih, hi khua le an khua inn hnen Tuidang khua ah Chin raltlan Paletwa pengmi mi 700 hrawng an um tiah thei a si. Phakan ah Y-12 in bom a thlak. Naute le a nu a tuahmawh ih a nu a thi. Kachin ram Phakan peng Lungkhin bial Kaṭhan khua cu kah awknak zianghman um riai loin ralhrang pawl in Y-12 vanzam in bom 30 rori an thlak ih naute kum 1 mi a tuahmawh hleiah cui naute ih nu khal a thi. Myitkyina vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang ralhrang Y-12 vanzam in mizan sun simlam nazi 1 le minit 23 ihsin nazi 2 tiang Kaṭhan khua ah bom 36 a thlak. Cui an bom thlakmi ruangah Kaṭhan khuasung Kuattit veng ih nupinu pakhat a thi ih a fa nauhak kum 1 mi le midang pakhat khal in hriamhma an tuar tiah tualsungmi pawl in an rel. Sun dirluan nazi 1 le minit 20 kiangkap ah khan Y-12 vanzam in Phakan nitlaknak lam kau ah san le vang um riai loin bom a hung thlak ciamco. Bom 30 luan cu a thlak ding. Kaṭhan suikhur tluan ah si a thlak. Kah awknak um lonak hmun ih a thlak ruangah tualsung mipi cu a ngah a si ko. Nu fate a tuahmawh ih a nu cu a thi cih. A ngahmi zate cun mi pathum an si. Khuasung rori ah a thlak ih kah awknak a um lo ti cu rel lo ah khuasung ah mipi ralkap khal an um lo hrimhrim. Tualsung mipi a bat hrim a si ko, tiah Phakan ih thuthang hram pakhat cun a rel. October ni 10 sun nazi 1 le minit 20 ah khan KIA Brigade 9 Battalion 26 pawl umnak hmun Tainpin khuakawm ah jet fighter pathum in bom an rak thlak dah zo. A liamcia ni li hrawng ihsi khan Myitkyina palik battalion 30nak ah hin ralkap le palik 300 rual hrawng an ra thleng. Operation nei ding ih an fehnak zin tluan ah KIA le KPDF in pukpi le drone thawi an rak ṭhuat hleiah bom kammi in an rak nuai ciamco ih kah awknak tu tiang a cawl hrih lo. Mizan sun khalah Hmawsiza zin 10 takah bom kam in an rak puah lala ih ralhrang lam an thi tam nawn. Curuangah si ko ding tu vek ih vanzam thawi bom an rak thlak hi, tiah Phakan ih thuthang hram pakhat cun a rel. Wetlet peng ih Hlahdaw khua ralhrang in an ur, inn 80 luan an kang ziam. Sagaing ramṭhen Wetlet peng sung ih Hlahdaw khua cu ralhrang ralkap pawl in kaa hnih in an ur ih inn 80 lenglo an kang ziam, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu Ku Mung Daing in a rel. Mizan zing nazi 10 le minit 25 hrawng ah khan Sainaing lam ihsin ralhrang ralkap 100 rual in Hlahdaw khua pan in an luhhnawh ih veng sung kaa hnih ihsin inn an ur, inn 80 tlun an kang ziam, tiah thei a si. Hlahdaw khua ah ralhrang 100 rual an lut lala. Cui uico pawl in tuizing nazi 10 le a khuai hrawng ihsin veng sung ih inn pawl hmun hnih ihsin an ur. Simzawng tiang hmanah khan inn hi an kang rero lai, inn 80 lenglo cu an kang ziam tiah kan thei, tiin Ku Mung Daing cun a rel. November ni 9 ni khalah khan Wetlet peng nitlak lam Yuata Cikem ihsi ra pok ralhrang rual khat in Ṭhungbu khua luhhnawh in a ṭum hnihnak ah an ur sal tiah thei a si. November ni 5 ni le ni 6 ni pawl khalah khan Wetlet peng sung ih Ṭama Kung, Yuaraw Kung, Tara U, Ṭhungbu khua, Ṭhungbu ihsi nisuahlam Tara Nginawng khuakawm ih inn pawl le Mindaw khua ti pawl an rak ur. Hiti rori ralhrang pawl in rallam sial ih khua an ur ruangah Wetlet nitlak lam kau ih Yuata Ci, Ṭhungbu, Tara U, Ṭama Kung, Yuaraw Kung, Uhṭi Kung, Uhphu Kung, Cikan Sakta le Cikan Thlangta khua, Hlahdaw khua, Hle U Ci Kung, Hnan Ci Kung, Shuida, Yim Madaw, Kohku Suh, Hngapio Daw, Takaung Tawng, Karu khua ti pawl ih tualsung mipi a thawngtel cu sahimnak hawl in a sukso ah ral an tlan zok rero a si. Tapeihcin peng nor dingah ṭeng le raldo mawṭaw pawl thawn ralhrang pawl tim an tuah nasa. Mandalay ramṭhen Mataya peng Injin Myaing, Seroji le Sajin Tawng pawl an lak thei hnu in ralhrang pawl cu Tapeihcin peng sung vun nor bet dingah tim an tuah thok lala tiah thei a si. November ni 7 ni ah Mataya peng sungih dothlengtu pawl luahnak hmunram pawl an nor thei ihsin ralhrang pawl cu an so paw sinsin ih tu hi Tapeihcin peng vun nor bet dingah ṭeng le raldo mawṭaw pawl thawn tim an tuah rero. Mataya ralhrang pawl ih an lak thei ihsin Mandalay saklam kau ralram dinhmun cu a thleng aw dut dih. Tapeihcin peng lut dingin thazaang le ralthuam an sek aw nasa, tiah ralhram thuthang hram pakhat cun a rel. 60 MM pukpi khalin nasa tukin an kap rero. Infantry Battalion 85nak ih ke ralkap run hnih in Seroci tiang an la thei zo ih tlunvan ral kilhimnak hmunpi le sacin ṭawng khal an kut hnuai ah an ret thei zo. Tu ih an timtuah awk dan zoh tikah Tapeicin le Sinku hi nor an tum si in a lang. Kan hmai ih hrilawknak tuah an tummi ah hin Mattaya, Tapeicin le Sinku peng sungah hrilawknak tuah ngah thei tengteng tumin hmunram an run nawr vivo, tiah Mandalay PDF cun an rel. Tlunvan ral rinsan kengkeng ralhrang pawl in vanzam panga an lei bet. Leipar ke ralkap ih nehnak co thei lo Min Aung Hlaing ih ho ralhrang pawl cun tlunvan ral hmangin dothlengtu mipi ralkap le civil mipi menmen hi tluk ih a tuahmawh zo hi duhtawk hrih cuang lawn China ram suak Y-8 vanzam pahnih le Russia ram tuahmi raldo helicopter pathum a zaten vanzam panga a la lut bet. November ni 7 ni Naypyidaw ih hi vanzam pawl onnak puai ah ralhrang hotupa Min Aung Hlaing cu a phur in a hlipar nasa an ti. Y-8 vanzam hi thilri phurhnak ih tuahmi an si nain ralhrang pawl cun bom thlaknak ah an hmang rero, tiah CDM ralkap pawl in an rel. Tui an leimi Y-8 vanzam man hi US dollar in pakhat ah hin ting 250 luan an si ih, Mi-28 helicopter pathum hi euro paisa in ting 600, US dollar cun ting 700 zikte man an si. Ralkap Council pawl ih thuthup put suakmi ah tuiṭum Mi-38 an leimi pathum lakih pakhat hi VIP hrangih tuah hleicemi a si ruangah euro paisa in ting 210 zuak zo a man ih, a dang pahnih hi euro paisa in ting 19 man veve an si, tiah an rel. Hi raldo vanzam thuhla pawl hi thuthang si lo, cahram sau deuh in cipciar deuh ih tuah ka beisei ruangah tawiten ka run khaikhawm lawk meimi a si. AA kut ah ralhrang ralkap 70 lenglo an pe aw. Yakhain ram le a veng hnen Bagu, Magui, Yauri ramṭhen ti pawl thawi an ritawknak tluan ih ralhmai pawl ah ralhrang lam ih run nornak AA in a rak nuai kir ih ralhrang lam an cangsia vivo, tiah November ni 10 ni ah AA in thusuah ah an run tarlang. Nitin cat lak lo ih an kah awknak ah ralhrang ralkap pawl cu an tha a nau ih ralhmai si tlansuak, hriamhrei thlak ih pe aw le kaihmi tamzet an nei. AA ralkap pawl thawi thungai thlak ih an vun nuai aw ngaingai cu cawhkuan dawn le zangtul men ih ralhmai ra feh ralkap council kut hnuai ralhrang pawl hrangah cun torh ci hi a rak si lo. A hleice in hranhram ih ralkap ding ih an kaihmi training suak pekte pawl tla cu thinlung lamah beidong in raldo huamnak an nei lo ih ralhmai ihsin a remcannak hmun pohpoh ah an tlansuak cupco. Hrekkhat ralhrang ralkap cu thantar rangte thlir liai loin AA kut ah an ra pe aw ih hrekkhat cu ralhmai ah ralthuam thawn siseh, kut lawng in siseh, AA in an kai zok rero. Ralkap Council in an duh lo cing ralkap ding ih an kaihmi ralkap thar pawl hi thinlung lamah curdup cia, hnekcop ih ralhmai feh an si ti cu a fiang nasa. Mailung puaksuak le phurnak si lawn, dam khuasuahnak fangfang ih cawhkuan dawn ih ralhmai feh men an si hai, tiah rallam zirfiangtu mi pakhat cun a rel. Saka Kha Tase kut hnuai ih Light Infantry Battalion 361 le 363 Kawl cun Khamaya 361 le Khamaya 363 ih ralhrang ralkap 16 cu AA kut sungah nungdam in an thleng zo. Thantar thlir ih pe awna, tlansuakna, ralhmai ih an kaihmi na an si hai. November ni 9 ni khalah khan LIB 363nak ih ralkap pali cu AA in nungdam in an kai. Tui November thla ni 8 le ni 9 khan Saka Kha Tase kut hnuai ih LIB 368 ih ralkap 10 cu AA kut ah an thleng lala. November ni 8 zing nazi 7 le minit 35 khalah khan Saka Kha Sekhun Maipan Command hnuai ih Nat Yikan Strategy Hill ih ralkap senkhat Miu Min Thun timi pa cu AA kut ah amah ten a ra pe aw. November ni 3 ihsi ni 7 karlak ah Irrawaddy ramṭhen Tapawng le Limiat hna peng sung ih do awknak ah ralhrang tlansuak mi 20 an kai ih mi 20 tlun mah ten an pe aw fawn. Hi mi 40 hi an zaten 2025 kum sung ih ralkap council in an kaihmi training suak thar hlir an si ih suakthuan tlawngkai lai khal an tampi. Kumkim lo tlawngta le nauhak ralkap ih kaih hi cu ralthiamnak le tumtahnak ngaingai neih lo thil thu a si. AA vek ralthiam zet thawi an vun tong awk ngaingai cun ralthuam an thlak zual zo ceng lo khale an tlansuah mai kha hrial theih lomi hril ding um chun cu a si thlang, tiah AA thawi ṭuantlang dothlengtu mi pakhat cun a rel. Ralthuam thlak ih ra pe awtu ralhrang ralkap pawl cu cin le daan nei zetin ralkaihmi daan vek ih an zoh thu le tu khalah ṭha te an kut sung ih an kol thu AA cun an thusuah ahcun an tarlang. Ralkap Council in hranhram ih an kaihmi ralkap pawl khuitawk ral hmai khalah thantar rang thlir ih AA kut ih ra pe aw dingah, culo ceng le mah le naivai hnen ihsi run pehtlaih ih an dam khawsuahnak hrang mahte ra pe aw lohli dingah AA cun an sawm ringring thu an rel lang. November ni 11 ni hrang SSPC zualko board. Kachin ram Phakan peng ah a thi an tam zet. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah mi 10, Pagu ramṭhen Waw peng ah pakhat, Pagu ramṭhen Cuhpin Kauh peng ah mi pakhat. Cutin November ni 11 ni ralhrang thi zate theihfiangmi hi 12 an si. New Delhi khuapi laili bom puak ah mi pakua an thi, mi 20 hriam an tuar. Pakistan ah bom a puak ve cih ih mi 12 an thi. Tinizan November ni 10 khuathim pekte nazi 6 le minit 52 cekci ah khan India ram New Delhi khuapi hmun lun zet Red Fort Palace kawt ah bom a puak ih mi pariat a hmun ah thi in mi 20 tlun hriam an ngah. Black Cat Commando rual le India thlingthlatu pawl a hmun ah an va tlan cih ih ambulance khal in an pan cih fawn. Bom puakmi hi Honda i20 motor pakhat sung ihsi puak a si ih Jammu le Kashmir palik pawl in hi bom puak ding hi an rak zingzoinak ihsin an rak theithup cia. Hi bom puak thawi a pehpar aw an zum hmaimi Tariq Ahmad Malik kum 44 mi cu hi ni zinglam kau ah an rak kai. Malik hin a ṭuanpi rualpi pahnih a nei lai si in an thei ih Sambora khua ah cute pahnih khal an va kai ve cih. Hyundai motor puakmi mawngtu hi Doctor Umar Mohammed a si ih thihhnawh ih bom puah ding hrimhrim in a timtuah si in an zum. Hi bom puak hi a tha a na zet ih a kiangkap ih motor 22 lai an kang cih. A kawm ih mi rak um pawl khal an pet vurvo tiah mit ih hmutu pawl in an rel. Kangphalh motor 15 hrawng in nazi khuai sung hrawng an heng hnuah kangmei cu an phal ziam thei. An kiangkap cu miruang le taksa peng darh phengpheng in a rapthlak zet tiah an rel. November ni 10 zinglam ih Malik kut ihsi an rak kaihmi puak thei thilri hi KG 2900 tluk ih rit bom a si ih rifle meithal le pistol pawl khal an kut sungah an kai tel cih. A thaisun November ni 11 ni ah Pakistan khuapi Islamabad ah thihhnawh bom na zet a puak ve cih ih mi 12 thi in mi 27 hnak ih mal lo a tuahmawh. Bom a puahnak hmun hi district thuṭhen zung hmai a si ih mipi bawrnak hmun laili a si ruangah tuahmawhmi khal a nei tam. District Court sungih puah an tum a si nain a remcaan lo hrat ruangah a luhka gate kiang ih palik mawtaw an bat mai a si, tiah Interior Minister Mohsin Naqvi cun a rel. Hi thil thlengah Pakistan acozah cun India rori a puh cutci ih Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif cun India hin ralhrang pawl kutdung letin a vulh thau ti cu tuiṭum ah a fiang zet. Leitlun hin mawhthluk vualvo ding a si thlang, tiah lailan zetin a ṭong suak. Tuiṭum ih siatnak thleng hmun hnih hi zingzoi vutvo rero lai an si veve ih Pakistan le Afghanistan thubuai thawi hnawihnih awknak an neih an zum. Ralhrang Taliban pawl khal an hrawlawk an zum ih a san cu kan dung thla te mai ah khan Pakistan le Afghanistan ramri ah hivek buainak a suak ih mi 10 tel thihnak a rak thleng. Pakistan ram kilhimnak lam tlangbawi Khawaja Asif tla cun do awknak dinhmun ah kan ding thlang ti rori in a phuang. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man kan run than ding. British sterling pound 5242 le pia 33, 5360 le pia 88, Euro 4601 le pia 63, 4705 le pia 69, US dollar 3980, 4070, China yuan 558 le pia 96, 571 le pia 60, Singapore dollar 3055 le pia 26, 3124 le pia 35, Thai baht 123 le point 06, 125 le pia 85, South Korea won 2 le pia 73, 2 le pia 80, Japan yuan 25 le pia 84, 26 le pia 42, Malaysia ringgit 956 le pia 75, 978 le pia 39. Ṭiau ih India Myanmar sum thleng cu sim lamah update kan run than ding hokhaw. Leitlun sui man vial ka run than ding. Leitlun sui man hi ounce khat ah US dollar in 4145 le sen 10 a si. A netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Leitlun ih in a theihmi tidai, tidai thiang ih zatek 90 hi Antarctica hmun ah an um a si. Antarctica cu kan theih cio vekin kan leilungpi ih a hnuailam zim vur umnak hmun khi a si. Milai um theih lonak vur hlangpi a si Antarctica hi. A vur phang miaimiai a tlun lang a lang cin khi a area in square peng ting 54 vuak a si. Antarctica ih vur tlangpi khi a zate komkhawm in cubic peng ting 70 hrawng ih tum a si. Khi vur tlangpi hmuahhmuah khi rung ti ral pang hai sehla cu tuih leitlun ih tipi thuanthum hi meter 70 asilole feet 230 in an hung kai sang ding ih leitlun ih ram tampi cu kan pil thluh ding tinak a si. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang tharhlam pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zate in ni hman nuam sun ṭha ṭha uh law.